Takokte bhuk song jontono jangan nogo desi tok ba tok kosom tongbaina kemon nogo ang koijao je jotono janjani parao tong nogo bangsa tongbaina jeta nini koifol blaisa di sini desi tok phanthun tok kosom phanthun moja khangkai tok nini uje jora bormani abo bo control khainai amune ang koyo mojo tonon share khaibedi mo sakai boni tok ni immunity bo booster bari wo engkai nini je tok jora je ruk phaimani bormani a ruk no hoyto bo control khainani control rungnai amon gunei obosai baidi gai immunity moni hoyto immunity booster bo bari wo ang amon koyo mojo tonon share khaibedi asana hambai।